Shubor na Shlem jong Nongsan Hima. Kapanikong hapo Muslim constituency kadai koi ke constituency kebaik nama kidon pun di jadul yang itu koi kepada kamat kebakongsan tu dan rakyat ke syangsut syangsai pe tangkap parti kongresi kepala dan rakyat ini ini iwa ke parti kongresi ladon pun kita kimat kita lapak parti kun kaji dah ya ka schedule no climb ke schedule akan hang in song but when climb board ke schedule but kunju ro bagi climb board ki hima ya ki darbar shini ke nakaliang jonga pada dengan longkung siang ban yada banding imbe ya ki no video ki jingka jama ja hapo konsumsi nomor ke konsumsi jongi ke bun kini ki hima ki rat ki sedarship kini ki kena biliang jonga abang ni pun tahu candidate juga MDC undai tangkata dan don bedah buat disortir undai ban petro yang untuk usuk man marba ke konsumsi demi gadap daki bun bagi dia kita jinjar bagi ba long sitom ba haki berkantan itu di jaga kita sya border di kapati demi kadang ka jing sultanat nomor ba mentaki pada kila sutu ba dari tangkap kongresi ban rakyat kata buat syangsuk syangsan na la syang buat jan perok ki sinong la yo ya kejing sosial na kalian ka kipai baru misalnya ini kita gui di parti ba ni le mau kata ka parti NPP ro don jong NDC te na ka UDP ro ma don la jong MLA ro la punya candidate te ka parti BPP ro ka don na maraka MP ro dia buat ka ba bun te nagaliang jungi dari sitom but misalnya ada yang pai ba jong ka Muslim konsumsi ke ai ke job tangkatai kumangitip sibon ki it ki hima ke bapa Muslim konsumsi kim sim telah yang ini ki rule tapi sajid ke ba thong bo pin ka banikong kiding bangin pendek ya ki ma ban ya ki jing kaja maja kot nawa ka konsumsi ki don ki jaka ki de jong ke hima jong ka right but kunjuk ro ki jaka kur te ka we pendek choi kita dadat mang tu bade ni ade ban sna ya ki ek ki hima bo paper di man kan ka duara dan osra malaysia buat ma ki don ki bala pas ki don ki ni sna nang ba ni yo banora district council but pas ya tapi ka seng kongres ke seng kepala rimba te ka seng kongres ke kepala ai ka district council bat kumjung ka state ma te banta ki patba ki e je ka seng kongres ndrei lada kin don ki lontrei kata ki patba ro ki long kin ta kin ki dong se te kana kaliang jonga te ka baniko e ka lombangin wat ni ko ki prio ki pala don ha parti kanang ban pen klan chu nama ka seng jong ka de napo grassroots ka ki chu dro untuk ye ka bosilong centralize ni ya kya grassroots level jangka parti ke tentang nilai form di bon unit te masno ba ka don ke jingtermen na kalian ka parti ro banin rai ka thong em kata pi ka kata parokot ki langut ki don hi la ka jong ka thong la ka jong ka nongrim ban pech ban phai su ba te ngan ongkum lo nomor ni gi de na mo sura ndri ni hapan pekni ke bo Muslim konsumsi kata ke dia kata te Muslim konsumsi kadang terus pa saupu tam bisno te kata ke dia ngam ong ba tang Muslim ndai nya syang ko parok ko anda long nom kwat ngaban pekni je parok sini ta